Bonjour, toi. Nous te regardions te réveiller. Non, tu n'es pas le dernier. Tu es celui dont le sommeil, cette nuit, a eu la forme la plus accrue. Il y a les sommeils longs, les sommeils perforés, Les sommeils banquises, dont on dit que la froideur est la plus forte couverture. les sommeils noctambules, qu'on roule avec des yeux de chat. Mais C'est ce que nous regardions. le sommeil est une naissance. À son commencement, on entre dans une grotte colorée de minéraux, d'insectes paisibles et de vagues. C'est beau comme quelque chose de nouveau et qui, pourtant, tout de suite fait sens. Au moment de se réveiller, on arrive au monde auquel on manquait. La famille patientant autour du ventre enceint des rêves qu'il ne faut pas troubler. De l'espérance de l'émerveillement à celle du réconfort, dormir est un voyage du cœur qui nous emmène assez loin pour faire le tour de la terre. Pendant des siècles et des siècles, nos ancêtres croyaient alors, en se réveillant, qu'elles étaient allées nulle part. C'est cette petite fille qui a tout changé. Vous vous souvenez comment la prononcer? Elle était si petite, la peau câlinant les os de si fort et si près, qu'après chaque épopée de la nuit, on remarquait chez elle les plus brefs changements. On comptait les étoiles dans ses yeux comme un tout petit bassin qui récoltait l'univers lentement. On voyait ses mollets respirer à force de courir sur les étoiles et la pointe de ses pieds brunir pour ne pas s'y brûler. On voyait ses cheveux pousser comme des cordes proposant de les suivre à des passages secrets. Qui aurait pensé à vérifier, dans les cernes du grand-père et ses célèbres rouflaquettes, dans les sourires en coin de la voisine et ses balades matinales, dans la blancheur de la neige sous les ongles de l'aïeul distrait amoureux, les changements qui opéraient. Ce premier hiver s'était fait flatter l'encolure par la petite empreinte de Psh. Elle était pour toute la communauté la trace d'un animal mythologique, à chercher en soi, puisqu'aux yeux du monde, elle était là, déjà, recevant toutes les gratitudes en s'existant. Je ne raconte pas bien vite, n'est-ce pas? Je vous suis très reconnaissante de m'écouter pourtant. Un œuf ne bruit-il pas sous la paille enneigée de mon récit stagnant? Il attendra que vous l'entendiez avant d'éclore, pour que tout aille bien et que tout le monde en soit sûr. À la fin de cet hiver, le géant de la saison, comme à son habitude, déroula lentement sa colonne. Des troncs de glace luisants de perles d'eau tombaient tranquillement dans l'eau tiédissante où, printemps, finissait de poser les premières grenouilles. Hiver scrutait l'humanité blottie à ses pieds et les premières gaietés chez les sommeils les plus légers. Il ne reconnaissait rien, car tout à ses yeux avait changé. Comme un espoir au milieu de l'éternité, il reconnut une nouvelle petite fille et se tourna D'un geste qui ressemblait à une émotion. vers printemps. Voilà ce que c'est, devait-il penser, d'accueillir en la maison qui nous incombe le bonheur d'une naissance. Il est beau d'imaginer que ce jour-là, Hiver n'avait pas encore compris ce qu'au début de ce chapitre, nous regardions tous ensemble. Hiver, ce jour-là, entendit le sens du sommeil jouer une mélodie autour de son esprit, en spirale, qui venait se serrer de près à son âme, venant de si loin qu'elle devait jouer depuis le début de l'éternité pour n'être entendue qu'à ce moment. Il s'approcha doucement de la petite fille, comme une plaque de glace ballottée par les vaguelettes d'une eau régénérée, demanda son nom avec ses deux orbes bleu gel affinés par l'onde à leur travers, se releva et dit à toute la communauté: Merci, mais désormais, la route est encore longue. comme ça. Freestyle, hein. Freestyle. Ok. On va pas le regarder.